Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq dá. Dèni nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 49 ciq kèní 53 ciq vdùng taqkèní í nø Yesu rvt vwárshì lung we mòngkà mvshǿl taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq, Kristu gvrayí nø mòngzø̀l lòng mø̀í ni nøt vtøplv́m mvdò vwárshìlv́m lòng svng mvng ríòe wa dvsha ngòe. Mòngzø̀l lòngò angkàng pè, mvkok dvdí shóngnøt angkàng pè, mvrézā shóngnøt dv̀nzø̀ng pè waì nø shø̀nì we gvray nø mòngzø̀l lòng mø̀í nø pà rvt nøt mvcø̀n vdùng vwárshìlv́m lòng svng rí lú ngà ma. Màti dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 34 ciq, rvgaq tø̀m svng ngàí mòngdvzø̀llv́m lòng èlá nga daqshà mèlv́nnøngni. Ngà nø mòngdvzø̀llv́m dvpvt dø̀ng dakngà we mø̀í, shv̀m shvnaq lv́ng dakngà we mv̀ng íe wa dvkv́m yà ngì. Vrá nø Kristu gvrayí nø ang mvdv̀m dìngku svng téwa shóngshì gǿ nø angzí mvyǿ lòng lún màpǿ wa shvngshvng wa shø̀n yà ngà dvkv́m yà ngì. Vrá nø Kristu mèpvng cv̀ne wa we taq vzaqshì nøtní nøt rvtshìlv́m nø vchaknge. Nøt rvtshì dødø, nøt mvrvtshì dødø wáshì mvdaq. Kàshvbóng mùng í kèní nø mùng, naq í kèní nø naq rvcv̄ngshìlv́m rà vchaknge. Mèpvng cv̀ne wa we taq apnúngshì lòng, røtnémshì lòng, dvshá kv̄mshì lòng nø mvyùr wa lòng svng shǿn mvyǿ dang íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma, gvray kaq shóngshìlv́m nvng ang mèpvng cv̀nlv́m rvt vchak lung dvgvp rvgaq tø̀m taq v̄l rì shvngbe nø mé vní taq wa v̄le wa lòng svng shǿn mvyǿ dang íe. Kristu gvray nø døngman we mòngzø̀l lòng svmi mvlv́m dø vsor nø gá we nøt mvcø̀n vjv̀ng laqyà rì svng dvta nòe. Vzing we nøt mø̀í dø angí gora dvgvp vzaqshì nøtní nøt rvtshì nø gvray svng nvng màbúng màtuk shvrúng we mvvl dø dvshé lúnlv́m ègoìe. Wervt vpǿì we vnvmchvng ma, gvray svng shvrúng we taq rvtø̀ vrv̀m cv́n dvgøm nø shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat mvyǿe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Gvray jejú shvri ngì dvbù zaywa waí lupvng we íshøtrì vtō lún bvshá gvray mvdv̀m shvrúng ngì dèní. Eyv̀ngò gvray jejú, o dv̀nzø̀nge, Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlvm zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø shvrúng nøt zv́ngshì we wa we kà vgo taqkèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Dè lvpat taq shvrúng nøt tiqpv̀npv̀n taq zv́ngshì we nø we tvrà dvdvm nøt mv̀nggá svng cv̀ncv̀n tuq lúnlv́m dvpvt tubùm dvbvnga we nøt mvcø̀n tvrà tiq lòng gø íe. Wedø í we shvrúng nøt mvcø̀n kùngà rì nø taqkèní dvgá tiq gǿ svng gø zínshì shvò we nøt mvcø̀n tiq tvrà gø íe. Shǿn mvyǿ we taq vsvng tiq gǿ taq nøt mvyvng we nøt tø̀ we tiq gǿ nvng tvpníshì nø ang nvng kadvgvp gø tiqdø vl we vsvng rì taq gø wedø í we nøt mvcø̀n laqyà rì zínke shvò we svng shvdǿm we íe. Wedøni bv̀nlì tvrà mv̀nggá tiq lòng lòng taq shvrúng nøt vshøp we tiq gǿ nvng vzø̀m nø wa we bv̀nlì tvrà rì svng gø jórnònggùn wa lòng svng shvla dø cv̀ncv̀n vtoshì lún we gø íe. Vsvng tiq gǿò lvpat taq zitnøt rv́lnøt nvng wá lún we kùngà rì vl we ínìgø shvrúng we nøt mvcø̀n màvl we í nìnø we mv̀nggá svng tuq lúnlv́m dvpvt yvk long we gø íe. Vsvng tiq gǿò lvpat taq vdè taqkèní èwàò we bv̀nlì rì mvdv̀m vdèò lvpat tvrà dvpvt kadv́ngte shvrúng nøt nøt mvcø̀n mv̀nggá rì gv́lshì we tvrà taq cv̀n nø vdèò lvpat tvrà mv̀nggá rì svng jór lún we dang taq gø vsháy longe. Vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ taq wedø í we shvrúng nøt zv́ngshì we dang taq màbóng we tvrà rì v̄le. Tiqmaq taq nø shvrúng we nøt mvcø̀n wa lòng tòni kèní zv́ngshì we vsvng vl we dø tiqdvchá tiqmaq taq í rà nìnø wedø lvpat tvrà bv̀nlì mv̀nggá rì taq shvrúng we nøt mvcø̀n rì svng dè tiq gǿ taqkèní shvzvtshì rà we nvng shvmun shvjangshì rà we vsvng rì gø vl we íe. Tiqmaq taq nø vdèí èwàò we bv̀nlì kèní we bv̀nlì tvrà svng shóngshì nøt zvngvm we kvt téwa shvrúng nøt rì gø bung dvzv́rshàò we gø vl longe. Wedø í we tvrà taq vdèò lvpat tvrà dvpvt chak í we lvpat mv̀nggá rì gv́lshì nø dvzaqshìlv́m vchak we dang døm we gø íe. Vdèò lvpat tvrà taq tvmø bv̀nlì wàngrì taq rip nø dvzaqshàì we nø vdèò pvt vháng vlúnlv́m dvpvt mòngzø̀llv́m tuq ra we vdèò lvpat tvrà rì taq jórnònggùn rì vtoshì lúnlv́m dvpvt dvzaqshàì we wa ni íe. Wedø í we vdèò lvpat tvrà taq bv̀nlì wàngrì taq vdèò pvt mv̀nggá svng shvla dø jórnònggùn rì vtoshì lúnlv́m dvpvt rvt dang vrv̀m taq shvrúng nøt kèní wáshì we í nìnø téwa shvla we lvpat mv̀nggá rì angshí angwvt rì svng vtoshì lúnlv́m í we dang shvdøm we gø íe. Rvgaq mvdv̀mø cúnshàì we vsvng rì nà ngà shvngbe nø lvpat bv̀nlì tvrà wa we taq shvngbe nø dvzaqv́m rà we vsvng rì wa ni íshàe. Wervtnø vdèò lvpat tvrà taq chak í we lvpat tvnù mv̀nggá rì svng gv̀lshàì nø bv̀nlì tvrà taq shvrúng nøt kèní dvzaq dvkv́ngshàì we í nìnø jórnònggùn kèní lvpat tvrà vháng vlún we mv̀nggá svng jø̀ngjǿng ni tiqni rvtø̀ cè taq nø tuq ra we svng shvdøm nø nònggùn zi we dvtit tvle shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shø̀n v̄le. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdóng kèní màløtshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we Gvray mòngdàn svng tiqni góng lúnlv́m v̄le. nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nøt zá nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl søng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀ngshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Rvgaq tø̀n zø̀n shø̀n kø pà nø shø̀nlv́m gø màvl lvshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà lvshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngnvng svng nøngmaq shvngbe gong lúne nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nøt zá nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl søng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀ngshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á nà dòng kèní mvrvl søng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀ngshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvle we tìu taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt shvrúngshú pè vyv̀ng roqshú pè wáshà doí lángò we shànshér we dvrèrì dv́ng dvtit tvlelv́m íe. Tiq Ap, vní Stu, vshø̀m Censure, vbì Staff, pungwà The Betrorer Cross, vchuq Ring, shvngøt Gold Cup wa nø ya shvngøt lòng svng dvtit tvlelv́m íe. Shvrúngshú pè vyv̀ng roqshú pè wáshà doò wur dvchup ang lvjø̀m nø sasvnà mè nvng pvlàcè dv̀ngkèní kùngrv́n gàsvdi císhì nø sasvnà mè roqgvllv́m wa we ang lvjø̀m íe. Vní Staff nø dvrv̀ng íe. Darì vbat taq dvrv̀ng svng jà gv̀msùng rìí døpmò nø lv́ng yv̀ngà. Ya vbat taq nø aluminium ní waò nø lv́ngshì ràì. Dvrv̀ngò ang lvjø̀m nø vyv̀ng roqshú wa we ang lvjø̀m íe. Shvngø̀mré svngrì kaq roqgvllv́m nvng shvngøt dvtúlv́m dvpvt íe. Vshø̀m The Betrorer Cross wa we nø shvrúngshú pè shvrà doí lángò we wulgv́ng nvng wulgv́ng taq vcaq we mvni hǿng taqkèní jejú ìshøt lúnshìe. Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt vhúm yv̀ngà we nvng shvrerì svng rvtø̀ vrv̀m dvdvm lúnlv́m ang lvjø̀m íe. Vbì Stu, Stu nø cvyùng taq chungò we cø̀mrì høng í nø shvrúngshúrì shvrà dorì gvray mòngkà dvshvnglv́m dvpvt vmíng vkv́ng vl we svng tvnùngò we íe. Pungwà Gold Cup nø vyv̀ng roqshú pè shvrà doò vgō mò mv̀rshv̀m vshø̀m pv̀n v̄le. Tiq shvrúngshú pè wáshà bìn dvpvt vgō mò nø shvmoq mv̀rshv̀m íe. Vní shvrúngshú pè wáshà do dvpvt nø mùng we mv̀rshv̀m íe. Vshø̀m shvrúngshú pè Cardinal dvpvt nø mvshér mv̀rshv̀m íe. Katolik shvngø̀mré rìò shá ràrì dvtit tvlē we tìø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvmnvng cèrì íe ètàò we, yagvm zaywacè gvzà vnvpme, nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma, yagvm zaywacè nà yoshì rá. Rvmnvng cèrì íe ètánønge, yagvm zaywacè gvzà ngvre, nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma, yagvm zaywacè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagvm zaywacè íe. Bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagvm zaywacè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe ètàò we, yagvm zaywacè gvzà vnvpme, nà lvpat tvràrì taq gvzà mèjòr ma, yagvm zaywacè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagvm zaywacè íe. Bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagvm zaywacè íe zí lúne. Lishì dv̀njà rá, nøt taq èyor tø, yagvm zaywacè nà yoshì rá. Wekvt nà lvpat taq, yagvm zaywacè, nvp we lvpat svng zí lúnge. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagvm zaywacè íe. Bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagvm zaywacè íe. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø, nvp we tvrà gø, yagvm zaywacè íe. Bóng nà yoshì rá, nà lvpat tòng taq, nvr we dv̀njà, yagvm zaywacè í zí lúne. Yagvm zaywacè í zí lúne. Yagvm zaywacè.